por abajo. Bienvenidos al unboxing Vaya de para Pou, la abajo, segunda Mati. parte. Ya que en la primera jugué a Pou, No, aún vaya me para falta abajo. grabarle el sonido. Está Vaya para abajo. un poquito mala, así que la grabaré más tarde. Después de esta, así que digamos que esta es la primera parte. Bueno, ya, comencemos. Mira, digamos, ven. Aquí tenemos a Pou y en la toma fallida que borré, que no subí a YouTube, el Mati me lanzó estos pantalones y dije que sí los iba a probar y así le quedaron. Me quedó medio extraño, me recuerda a algo. Ah, ese cerdita flojo que tenía las piernas extrañas. Entonces recuerda esto, estas cosas. Yo aún más se parece con la caca. Revelé el acertijo. Ok, ya. Como dije, aquí teníamos a Pou, el protagonista. Y también aquí tenemos a la... ¡Silencio! Estoy grabando un video. ¡Ay, qué mal! ¡Corten, producción! Ok, aquí tenemos a la caca negra. ¿Y por qué está negro ahí? Y aquí tenemos... Siente que llegamos. ¿Tú debiste haber puesto los zapatos ahí? Pues? Aquí tenemos a la caca roja. Aquí no tiene mucha más cosa que hacer que si la presionas, ¡chum! Dinero. Pero solo una pequeña moneda, no como lo hice yo. Quería botarte. Moneda, Ay, te caíste por mala. moneda. Ya, esta vez ya hicimos el unboxing. Y ahora pueden ver a los personajes tranquilamente. Tommy. Te voy a hacer